Marjuki. Marjuki Tiro. Uma beuna kheun Tiro Labu Adang. Labu Adang. Nyoe Jamiluddin kan beuh? Oh, beuh. Tadi na di buku deh. Dong tuléh na dalam kau-kau tuléh. Mahmudin. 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 Nyan Tong Puténg. Tong Puténg. Ha, nyoe Sulaiman. Ha, Tong Puténg. Sulaiman Tong Puténg. Marjuki apa tu? Ramli, Said, Said Ramli, Said. Ramli Tong Puténg. Ha. Dan itu ya, tepatnya di Kampung Alue, di kawasan Blang Keumeng. Bersama Bumoe Indatu Channel, dan ini merupakan siri jelajah yang ketiga. Dan untuk pengetahuan teman-teman, hari ini saya berada tepatnya di dengan pasukan Aceh Merdeka. Dan kedudukannya terhidu oleh pasukan keamanan dan dikepung, sehingga terjadilah kontak tembak. Perlu para penonton di luar ketahui bahwa tujuan kita bukan untuk merungkai luka lama. Kita semua komited dan solid dengan kondisi yang ada hari ini, yaitu damai. Karena dengan damai tidak mampu mengubah masa lalu, akan tetapi ia mampu memudahkan masa depan. Dan untuk selanjutnya, kami dari tim Bumoe Indatu akan melanjutkan misi jelajah ini ke tanah perkuburan di mana tempat para korban, ke-99 korban itu disemadikan. Mari kita sama-sama menuju ke sana. Assalamualaikum teman-teman, kita sekarang lagi menuju ke tempat pemakaman ke-99 para korban konflik tersebut. Dia lebih kurang 10 kilometer dari sini, yaitu tepatnya di Kecamatan Mutiara Beureunuen. Oh, Tiro. Nyoe Labu Adang. Nyoe Labu Adang. Labu Adang Marjuki. Oh, Bang Marjuki. Oh, nyoe Bang Mat Jamil. Ah, Jamil, Jamil. Bang Mat Jamil, Bang Mat Jamil di Dayah Gampông Barô. Ya. Nyoe Bang Junaidi. Ah, betul. Nyoe Marjuki. Nyoe Bang Marjuki Labu Adang, ya. Nyoe Tong Puténg. Ah, nyoe Tong Puténg. Nyoe Tong Puténg betul nama. Nyoe Tong Puténg, ya. Jih tu mita tuboh-tuboh roboh lumpoe nyan, ureueng nyan bang ka gawat that, ka lôn tuan tuboh deh. Cara lumpoe meunoe tu. Ya, berarti droeneuh Abu termasuk ureueng payah plueng cit. Ai, cit, ubah lôn inoe dulu. Ya, oke. Maksudnya di sana. Nyo. Payah. Ya. Bang, bicara, kan tu, pai hidup, belum tu, dia ureueng malam lagi. Ah, lam lo. Berat belum. Di Medan, Tanjung Guta. Oh, ya, penjara Tanjung Guta. Dengan kamoe jak uroe nyoe, untuk ukeue-ukeue jih ka leubeh ka teumpat jak. Ka jak rumoh, jak, ada budaya, saya rumoh, jak. Ah, ya, ya, nah, nah, itu dia, Bang. Ikut dalam kaki, nanti nak, kita malu dah, nak jak, udah, jak terbayang, kan? Saya lagi ada. Jadi, nyan droe memang Malaya, nah. Ha, di nyoe, ya kan. Ya. Pasal-pasal jatah, ya. Ah, berarti, oh, berarti kan grup-grup Thailand. Yang po-po dah tu lah. Ya, oh, di Thailand. Ah, berarti grupnya memang grup Thailand. Memang grup. Ya, anu betul, karena di Thailand. Sebab masa itu ada rumah, untuk di Thailand di rumah. Apa ya? Sebab dengan bentuk, dengan sebelum kejadian, jadi, po inan, kali orang lain, naik ke kanan lom, kan. Jadi, makanya ini. Iya, rencana cit uroe Jumat ya pada lah. Baru dia ke Jumat kayu ni, dia uroe Jumat ya pada nak, naik pergi ke dia Jumat. Ramai kafe. Ya, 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 penuh ya. Penuh ni. Tanggal 5, oh, 5 bulan 5 Agustus bulan depan. Dia belum, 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 belum ingat. Uroe Minggu pertama aja. Oh, uroe Minggu. Ha, itu kan tempat petrol yang paling, paling, paling lah, tajuk dia. Berarti aku masa ka na peugah meunan. Droeneuh berarti ureueng peubuet cit. Peubuet, dah, iji mah, iji mah. Ini ureueng teman, teman iji. Ah, ya, hai menurut meupeugah lagi, maksudnya kan hana asing mandum cerita. Ah, ya, ya. Cik, paling nanti dah macam di negara Yaman. Baru ada kita. Ka buet jih. Tapi tu, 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 tu. Naik bawah dalam. Oh, dia dalam, dalam, ni, man. Oh, dalam Medan, 20.000 Medan. Medan lepas tu, nyang ka gawat Medan, belum Jakarta. Jakarta na situ. Bak Mourinho dari Batam. Malah parah ni, mau Medan dia. Terima kasih. Hai, hai, na jih dong beli na ni, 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 kai gantung na ni kan? Kai gantung na ni. Bunga iwo juga pun juga. Ah, pun kalau pun kai gantung na ni. Oh, di na ni pun lagi. Abraman na baru. Droeneuh dah nyang puwoe keunoe. Ah, phon droeneuh jak cok dia awak bak ngungsi. Jak cok di rumoh kan. Ijak deungon sesuai asal lagèe nyoe. Ban jeuet kalian sesuai buka kena. Jadi, kan? Kejadian itu kita minum. Oh, lihat tu ni. Tu ni betul ada jak bak ngungsi ni. Jak betul ngungsi. Tu ngungsi. Tu rumah tu orang. Nah, yang kedua tu. Nyoe gata lôn ajak tu boleh tak? Tajak cok ureueng jahé tu. Ya, ya. Jih tajak budé tu. Na budé mang royong. Kaya aku ka. Uma bèk bu. Wo dah mampu ngato ju je monjak. Ban di wo mungkin bejak hana. Hana bu depan manyét gabok. Watèe dudoe po gitu, ka trok abai beurah manyét na. Di kureueng droe kai bopong tinggi gitu. Rumah sakit. Adanya kiban sakit, kan? Tu nyoe di supir ambulan dari supir ambulan rumah sakit tinggi. Ya, ya. Inoe kampung tu kan. Ai nyoe kan supir ambulan lepas kerja, kaki jak apa kau ni lepas. Jak di sini. Tu ini lagi tutup ni, satu buka, buka boh ni sendiri. Yang tu nyoe nan laén. Nan dia buat Abidin nan di. Keu jeuneh di. Ya, ya. Nyang keu di teuntara Aceh, beurah awak Banda Aceh. Oh, itu. Ah, nyang di nan Banda Aceh lagi. Kalau awak Banda Aceh. Rumah urang. Itu kira wartawan Aceh. Inai dia jodok kuat. Apa Aceh, Aceh. Itu Banda Aceh yang buat ngon nyang ajudan. Kapten, kapten apa? Oh, kapten, kapten, kapten nu. Ya. Berarti keunoe cit kapten nu. Ajo, berarti ajo, boy, ya, berarti ajo, sakit meninggal sakit kan? Sakit wo betul. Jadi nyang maksud peugah hai, tapeugah ajai bak po. Ya, dah. Tanyoe selaku Ai lôn bangga, lôn bangga, bangga. Nyoe pahlawan. Jadi, kan, hana sia-sia. Kada disebut pahlawan, dah, itu pun. Kan jak lagu ya galak-galak dua ureueng kupi keunong, keunong. Oh, hana, keunong. Sebab lôn ban, maksud jih ureueng nyoe lôn turi nah. Kon jok keu awak peugah nyoe Nasir Jamil. Jok buat bulan. Oh, untuk biaya, bulan biaya. Biaya ureueng jaga nyoe. Mainoe ka geutanggong lé gampông. 300 sibuleuen. Hasil peupianan mudi u nyan jok keu ureueng jaga nyoe. Ureueng jaga jok. Mati tina jamé ti jak peurumoh nyoe ureueng jaga ureueng ka ibi BO ka kan. Nan cara jih. Hai meunyoe inoe Abu, tapi nan lôn asli M Jalil Ahmad. Abu lôn panglima prang Ulèe Balang. Panglima prang. Panglima prang. Prang Ceumbok. Ya, ya, ya. Nah. Nah, Abu lôn. Darah, darah keturunan. Cik dong, timbak Belanda cong jok. Kan keturunan darah mandum. Keturunan darah. Anak tu dong, tu dai. Nah, itu meuh, itu meuh. Hana dekat droe geupeugah na pernah ikeu lam droe, berarti memang ureueng kubu. Ya. Kerajaan lawa lé ureueng droe. Angka keunan di tadi, Pak Jogi geutan tu, kan. Kata kamu beri buka, yudong negeri mung supaya. Ya. Han takdir jih. Ya, ya. Tadi kan. Hana pada percaya di. Baik, yang hanya peugah adak meunoe, adak meudeh. Hana, jika hana. Ipat bak, tunjuk droe. Nyoe Muhammad Jami. Bèk, bèk. Munyi keu si Aima kan? Ah, Muhammad Jami ni. Muhammad Jami. Oh, ya, Yusuf Man. Ah. Ureueng Pane, Bu. Tiro. Dayah Ampang Baru. Ah. Nyoe Junaidi, aneuk lôn. Nyoe aneuk agam nyoe. Kampung Lada. Ah. Nyoe Marjuki. Marjuki Tiro. Uma beuna kheun Tiro Labu Adang. Labu Adang. Ah. Nyoe Jamiluddin kan beuh? Apa ya? Tadi nak duku deh. Lôn tuléh na, na meukhot-khot tuléh. Mahmudin. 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 Nyan Tueng Pudeng. Tueng Pudeng. Ha, nyoe Sulaiman. Ha, Tueng Pudeng. Sulaiman Tueng Pudeng. Maduki apa tu? Ramli pura. Said, Said Ramli, Said Ramli Tueng Pudeng. Ha. Nyoe, apa dah? Di Abdullah bin Abdullah. Oh, Zainal Abidin. Oh, Zainal Abidin, eh? Zainal Abidin Abdullah. Ha, nyoe. Ha, nyoe. Nyoe Marzuki Amin. Ha, Marzuki. Nyoe Ishak Gapi. Ishak Gapi. Ha, ka beutôi. Blang apa kan? Blang Tho, Blang Tho. Berarti enam nyoe Tueng Pudeng, ha, lhèe nyoe. Dua kilo, siapa pula dah? Ha, siapa mau ureueng inoe teumpat? Hana jeuet watèe nyan, hana jeuet. Oh. Ilungkap ilôn bueng ni. Anu, anu. Oke, demikian kisah yang kita tempuh hari ini dan terima kasih kepada semua. Itu tadi merupakan salah seorang abu, yaitu ayah kepada seorang korban Bang Judaidi. Dan kami juga patut bersyukur karena secara tidak terduga kami dapat berjumpa, bertemu dengan beliau, dan beliau amat memahami maksud dan tujuan kedatangan kami. Terima kasih para pendengar di luar sana. Hari ini saya berada di titik lokasi, tepatnya di tanah perkuburan umum di Kecamatan Mutiara, di mana tempat ke-99 para korban itu disemadikan dalam satu liang lahat. Terima kasih untuk semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.